Шупашкар сӑн-сӑпачӗ ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарас программа пулӑшнипе хӑвӑрт улшӑнса пырать. Тӗп хуламӑрта 2013-мӗш ҫултанпа пурнӑҫа кӗрет вӑл. Ҫак тапхӑрта 7000 ытла ҫын ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулнӑ. 263 юхӑннӑ ҫурта тӗп тунӑ тата 135 юлнӑ. Ҫынсене вара асӑннӑ программӑпа килӗшӳллӗн ҫӗнӗ хваттерсене куҫарнӑ. Ҫитес ҫулта ҫак ҫурта ҫӗкленӗренпе 60 ҫул ҫитнине паллӑ тӑвӗччӗҫ. Улма-ҫырла урамӗнчи ҫакна тата 5 ҫурта пурӑнма юрӑхсӑр тесе палӑртнӑ. Вӗсем юхӑннине пӗрре пӑхсах курма пулать. Пӳрт айккисем ҫурӑлнӑ, ҫурт тӑрри тата никӗсӗ ишӗлнӗ. Строительсем палӑртнӑ тӑрӑх пӗр пӳрте пӑсма 10 кун кирлӗ. Ҫак вӑхӑтра ун ҫумӗнчи вак-тӗвек хуралтӑсене тӗп туса пӳрт юлашкисене ҫӳп-ҫапа ӑсатмалла, вырӑна тасатса хӑвармалла. Пирӗн ҫак ӗҫсене пӗтермелле май до мая 18 ҫулччен ӗнтӗ получается. Ӗҫсем пыраҫ питӗ хапӑл, ӗҫсем пыраҫ, йӗркеллех мӗнле каламалла ӗнтӗ тата. Нимек тӑрмахсем, мӗнсем ҫуккӑ. Ҫак ҫуртсенче пурӑннӑ ҫынсем шӑпах Ҫӗнӗ ҫул умӗн ҫӗнӗ пӳрт уявне паллӑ тунӑ. Улма-ҫырла урамӗнчи 33-мӗш ҫуртран 8 ҫемье Ленинла Комсомол урамӗнчи хӑтлӑ ҫурта куҫнӑ. Анчах та хӑш-пӗр чухне юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансем ҫуралса ӳснӗ кӗтессене пӗлтерӗшлӗ пулӑмсемпе пуян вырӑнсенчен тухса кайма килӗшмеҫҫӗ. Ҫак программа те ҫак ҫуртсене ҫӗмӗресси кӑшт тӑсӑлса карӗ. Мӗншӗн тесен хӑш-пӗрисем, хӑш-пӗр граждансем суда панӑ. Судсем тӑрӑх пырать ӗнтӗ ӗҫсем. Ҫак ӗҫсем вӗҫленсенех эпир ҫуртсене пӑсса пӗтеретпӗр. Ман шухӑшпа, ҫулла ҫитсен пӗтӗм ҫак ӗҫ вӗҫленмелле. Кунта пурӑнакансене куҫармалла, ҫуртсене ҫывӑх вӑхӑтра тӗп тумалла. Вӗсен вырӑнне вара хӑтлӑ парксем тата ҫӗнӗ ҫуртсем тума палӑртнӑ. Пӗр пайне нумай ачаллӑ ҫемьесене парасшӑн. Юхӑннӑ ҫуртсенчен тасални Богдан Хмельницкий урамӗнче автомашина чупакан ҫула та сарма май парӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Ирина Волкова, Сергей Адушкин.